Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba rejime importasaun, armazenamentu, distribuisaun, fa'an no esportasaun produtus farmaséutikus no ekipamentus médikus. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru estraordináriu ne'ebé hala'o iha segunda ne'e, governu aprova projetu dekretu-lei ida ne'ebé aprezenta husi Ministra Saúde, Elia dos Reis Amaral, kona-ba rejime importasaun, armazenamentu, distribuisaun, fa'an no esportasaun produtus farmaséutikus no ekipamentus médikus. Aprovasaun diploma ne'e ho objetivu atu substitui Dekretu-Lei númeru 12/2004, loron 26 fulan Maiu, hodi adapta enkuadramentu legál ba mudansas sosiais, ekonómikas no regulatórias, tantu iha nivel internu no mós internasionál. Regulamentasaun foun ne'e promove separasaun husi atividade importasaun, armazenamentu no distribuisaun fa'an rahun iha farmásia sira, hodi garante espesializasaun ne'ebé boot no reforsu ba protesaun saúde públika. Atividade fa'an produtu farmaséutiku no ekipamentu médiku sira mós haketak husi atividade prestasaun kuidadu saúde médiku, enfermajen, diagnóstiku ka terapéutiku iha farmásia sira, ida ikus ne'e bandu iha farmásia sira, halo mós proibisaun ba propriedade liuhusi farmásia ida iha kada munisípiu, no konsentrasaun folin, hodi prevene situasoens oligopóliu no monopóliu ne'ebé bele prejudika asesu populasaun nian ba produtus farmaséutikus. Entre inovasaun prinsipál sira mak ezijénsia kondisoens espesífikas ba armazenamentu no fa'an produtus farmaséutikus hanesan kontrolu rigorozu ba temperatura, mahon-been no naroman. Diploma ne'e mós prevee ezisténsia husi espasu sira ne'ebé diferente, tantu iha atividade sira armazenamentu nian ka iha fa'an rahun sira, hodi rai no konserva narkótiku no substánsia psikotrópika, no substánsia psikotrópika sira, ka atu hasai husi merkadu produtus farmaséutiku ne'ebé haruka bainhira liu ona prazu, falsifikadu, adulteradu no aat ona. Diploma ne'e estabelese mós ezisténsia obrigatoriedade hodi husi diretór tékniku farmaséutiku ida ne'ebé permanente no eskluzivu, no mós aprezentasaun relatóriu fulan-fulan ba Ministériu Saúde ne'ebé tenke inklui atividade importasaun, armazenamentu no fa'an nian. Rejime foun ne'e introdús medidas reforsadas kona-ba fiskalizasaun no penalizasoens, ho objetivu atu asegura kualidade no seguransa ba produtus farmaséutikus ne'ebé disponivel iha merkadu. Prevee mós períodu tranzisaun durante loron 180, hodi permite katak entidades ne'ebé daudaun hala'o hela atividade atu adapta ho regras foun. Diploma ne'e tama iha vigór iha loron tuirmai, hafoin publikasaun, hodi revoga Dekretu-Lei númeru 12/2004, loron 26 fulan Maiu. Aleinde ne'e, Konsellu Ministrus mós aprova projetu dekretu-lei ida kona-ba regulamentu direitu hodi halo check-up saúde ne'ebé prevee ona iha estatutu titulár órgaun soberanu sira-nian. Adere Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.